Babe, Neng. Kalau gordennya diganti terus Babe marah gimana? Ya nggak apa-apa lah, Bang. Kan kita tinggal di sini dan Abang tiap bulannya juga bayar. Berarti ini rumah kita. Nanti kalau kita pindah, baru deh gorden yang lama kita pasang lagi. Oh gitu. Ya udah, nanti kita ganti. Nanti Abang jangan lupa mampir ke toko gorden ya. Sekalian bawa tukangnya ke sini, biar bisa ngukur sama nyocokin warnanya. Emangnya mesti hari ini, Neng? Ngapain sih lo? Kucing. Motor lu ya, Tis? Enak aja kamu mapur. Saya sama Ojak dari tadi di sini nggak nyium apa-apa. Ya kan, Jak? Iya. Jaket dulu kali. Semalam direndami pakai kucing. Nah, kan bener. Ya Mbak Surti, ke pasar. Sekarang. Saya kirain tahun depan. Oh, iya. Oke. Ini Tis yang namanya rezeki. Begitu nyampe pangkalan, set, duduk sebentar, terus telepon, halo, ternyata penumpang. Gue jemput penumpang, permisi. Batu. Kaki lu, ngelegat gue. Makanya kakinya dikasih mata bukan lihat. Belgedes lu, Jak. Melu mong mong. Ojek cuy, Enggak ah, saya nungguin Mbak Mimin aja. Jangan diskriminatif begitu dong cuy. Diskriminatif. Apaan sih? Yaudah deh, ayo. Nah itu baru sporty titip. Nah ya. Kalau mau pegangan boleh kok. Assalamualaikum, Mbak Surti. Waalaikumsalam. Lo Pur? Mbak Surtinya udah siap, Bang? Belum, masih mandi. Mandi? Iya, emang kenapa? Kirain udah siap. Pur, perempuan itu mandinya lama. Lo kagak tahu sih. Soalnya lo belum punya bini. Stop, stop, sini aja. Ini Mas, Duit kecil aja mbak. nggak ada Mas. Coba periksa lagi deh di tas, kali aja ada. Beneran deh, saya nggak bohong. Ya aku tukerin dulu ya. Iya, tapi jangan lama-lama ya. Oke. Pak, Mama jalan dulu ya. Iya, Mah. Hati-hati ya. Iya. Mah. Assalamualaikum. Iya, lupa belum ngasih salam. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Dadah Papa my love. Dadah Mama. Ayo Mas Pur. Iya. Adek bro. Dari mana? Dari rumah lah deh bro. Mobil lu mana? Kemarin mobil gue tinggal di kantor. Males banget gue bawa mobil kemarin. Macet. Mulai hari ini gua kalau ke kantor maunya naik kereta aja, lebih lancar. Iya. Kok lu tahu gua mangkal di sini? Ya kan lo cerita kemarin kalau kantor lo tuh di sini. Yaudah, kenalin, Tis. Ini temen gua Opik di Depok. Pik, kenalin. Opik, Perkenalkan, nama saya Teh Sutisna. Tapi orang-orang di Rawa Bebek teh manggil saya Tisna aja. Apalagi bapak saya. Udah, ntar aja dicicil, panjang bener. Surti! Ya elah kemana sini anak ya? Sur! Ah, Beh, Babe nyari Surti. Iya, kemana bini lo? Surti lagi ke pasar, Beh. Emang ada apaan nyariin Surti? Mulut gua sempet, Din, pengen ngopi. Ya udah, lu aja dah ya yang bikinin. Ya iyalah, Beh. Kopi kan lagi habis. Surti ke pasar sekalian belanja kopi, gula sama teh. Eh, Ladin, kelamaan nunggu bini lo pulang mah. Udah, lu beli aja di warung sono. Ya udah, Apaan nih? duitnya. Huh, segala kopi aja minta sama gua lu. Hah. Pak Ji, tukerin duit dong Pak Ji, 100 ribuan. Iya. Lu kagak lihat gua baru buka. Aku lihat Pak Ji. Iya, kalau lu lihat, mestinya lu ngerti. Gua kagak punya duit kecil. Pecah telur aja belum. Pak Ji, telur jangan dipecah-pecahin kali. Iya, sama pecahin telur. Abang Cayang, nasi goreng telur ceplok bikinan Tini enak nggak? Enak. Abang Cayang kenapa liatin telur ceplok Tini? Telur ceplok neng kok utuh? Ini nggak doyan? Abang mau? Mau. Bikin aja sendiri. Itu apa, Neng? Abang. Waalaikumsalam. Ibu sama bapak mau datang ke Jakarta. Kapan? Ya udah, kalau udah tahu pasti tanggalnya, Ibu kabarin Tini aja ya. Iya Bu, waalaikumsalam. Ibu sama bapak Iya Bang, mau ke Jakarta? Iya. Rokok kretek dari Palembang. Yang kecil pendek ditaksir orang. Beh, ini gula sama kopinya mau dibuatin sekarang. Ya iyalah sekarang, masa besok Din, apa gimana sih lu? Ada aja sih Din. Bang Cayang, bapak sama ibu kan pengen datang ke sini. Neng boleh nggak mempercantik rumah kita? Mempercantik rumah? Maksudnya Neng? Maksud Neng, Neng pengen ganti apa gitu kayak gorden itu Bang. Tapi kan ini kontrakannya Babe, Neng. Kalau gordennya diganti terus Babe marah gimana? Ya nggak apa-apa lah Bang. Kan kita tinggal di sini dan Abang tiap bulannya juga bayar. Berarti ini rumah kita. Nanti kalau kita pindah, baru deh gorden yang lama kita pasang lagi. Oh gitu. Ya udah, nanti kita ganti. Nanti Abang jangan lupa mampir ke toko gorden ya. Sekalian buat tukangnya ke sini, biar bisa ngukur sama nyocokin warnanya. Emangnya mesti hari ini, Neng? Kan belum ketahuan. Bapak sama ibu mau kesininya kapan? Ya justru karena belum pasti, Bang. Makanya kita harus buru-buru. Kalau misalnya besok bapak sama ibu datang ke Jakarta, gimana? Tapi kan abang hari ini mau jualan, Neng. Ya, si abang kan bisa sambil keliling. Ada pepatah yang bilang, menyelam sambil minum air. Sambil menyelam, minum air. Bukan minum air itu, abang. Yaudah, abang berangkat gih sekarang. Yaudah, yuk. Pukul gambang, pukul piano. Beh, Nih kopinya, Be.